O le a tatou faasoa i le Afioga a le Atua i lenei foi taeao. O le autu lea e aumai mo i tatou i lenei taeao e fai mai, e silasila le Atua i le loto ae le o le tino. Ou te lagona foi o le matua lea o lenei aso, aua o lo o maua i le 1 Samuelu o lona mataupu e 16, a o lona fuaiupu e 7, i le faaiuga o lo o faapea, aua e le vaai Ieova pei o le vaai a le tagata, aua e vaai tagata i le tino, ae vaai Ieova i le loto. Faapea lea o se faapuupuuina o le matua, e vaai Ieova i lou loto. E tele lava ni ona felavasiga o lenei foi faamoemoe, po o lenei autu mo i tatou, aua foi e le o se tala e fou. O le tala lava lea i le faauuina po o le sailia o se tupu o Isaraelu ua loa ona tatou faalogoina ma faatinoina foi i le tele o tausaga ua mavae i lotu a tamaiti e fai ai tala a tamaiti. A o lea lava e fagufagu mai mo i tatou i lea aso ma lea aso, e tatau ai ona tatou vailiili le ato ponapona a le Atua ma tatou fesili, le Atua, o le a ea lou finagalo? O le fesili lena e faaautuina ai lo tatou ola. O le a le finagalo o le Atua? Ia faia Lona finagalo. O le talanoa a le Tusi Paia i lenei foi vaitau, o le vaiaso lea na tea nei, sa talanoa ai ia Mose, i le tu o Mose i luga o le papa, o le faasino a le Atua ma taia ina ia faamalie le ola. A o le taeao lenei, o lea ua talanoa mai le Atua ae aumai Samuelu e fai mo tatou taiala. Fai mai lea o le tala e pei ona tatou faitauina i le tusi, fai mai le Atua, Samuelu, o le a le mea o le a e saga faanoanoa ai ona o Saulo? O le uiga lea faasoifua o le taitai i totonu o se mafutaga, po o se faalapotopotoga, po o ni malo, po o ni atunuu foi. A oo ina faaletonu se vaega, ona tupu lea o le lagona faanoanoa. E pei ona tatou talanoa i le tala ia Saulo, o le tala ua loa ona tatou faalogo i ai. Fai mai o le faatonuga a le Atua na fai ia Saulo e alu e fasioti Ameleka. Ia oti tagata uma a ua lava neai se mea e totoe. Peitai, ua le tusa ma le finagalo ma le loto o Saulo. Fai mai lea o le faamatalaga, ua tupu ai le faanoanoa o Samuelu. Ona fai mai lea o le Atua e pei ona ou fai atu ma faamatala i le Tusi Paia, Samuelu, o le a le mea o le a e saga faanoanoa ai ia Saulo? Ua na o Saulo ea se tagata o Isaraelu? Ua na o Saulo ea e tau i le gafa o le tupu? Faatumu lau fagu, po o le fagu nifo i le suauu, ona e alu lea ou te faasino ia te oe le fanau a Iese o lo o i ai se tasi e fai ma tupu. Faapea lea o se autu lea ou te taumafai e faamatalatala ai ia lenei foi tuufaatasiga o Tusi Paia i lenei taeao, usitai i le faauuga a le Atua. Afai o oe Samuelu o le tagata ua faauu e le Atua e fai ma ositaulaga, o le mea e manaomia o lou usitai ma faalogo i le Atua. O lona uiga, aua tatou te popole i le lalolagi ma mea e tutupu ai e pei o la le Tusi Paia, e saga faanoanoa ia Saulo, o Saulo ua ou lafoia. Lona uiga, usitai i le faauuga a le Atua. O le uiga o lea upu e usitai i le faauuga a le Atua, ia e maua le loto alofa moni i le Atua ma Lona finagalo. O le a se mea e fai atu ai le Atua ia te oe? Ou te manao ma ou faailoa atu ina ia tatou usiusitai ma faia. Aua ne i aumaia lou aiga, aua ne i aumaia au uo, aua ne i aumaia nisi e te masani ai e pupuni ai le va feagai ma le Atua. Leaga o le Atua e ou oe ma au. Fai mai lea o le Atua, po o le manatu, usitai i le faauuga a le Atua. Ua mafua ona, pe a e talanoa ma tatou vaavaai i le tala, o le afua o le lafoai e le Atua o Saulo, ua le usitai i le Atua. Leaga na fai mai le Atua e faaumatia mea uma. Ia o le tala ua tatou iloa, ae ala Saulo fai mai ia Samuelu, o le a le la leo ou te faalogo atu i ai? Fai mai o mea ua ou faasao e fai ai taulaga i le Atua. E le manao le Atua i ni au mea e aumai po o ni ou manumalo i se taua, ae manao le Atua lou faalogo ma usitai. O le a le mea e fai mai ai le Atua? Afai na fai mai le Atua ia i taua fasioti le agasala, e taua lo tatou usitai, faaumatia le agasala. O le uiga lena o Amaleka ma lana autau, o le agasala ua sopo i le Atua po ua ifo i tupua i le Atua, ona fai mai lea o le tala a le Atua, faaumatia. So o se mea e i ai le agasala, e manao le Atua ia te oe ma au, faaumatia. O lona uiga e le finagalo le Atua tatou te ola i le agasala. O lona uiga o lea faaupuga, ia e manatua le faapogai o lou ola. Manatua po o ai ua tatou maua ai lenei taeao. Manatua po o ai na fafagaina i tatou ananafi. Manatua po o ai la sa faia le faamoemoe o lou ola i lenei aso. O le a e talisua i le matagofie ma e tausami i mea lelei, o ai na faia? Afai e te le manatua, o i ina e faapogai mai ai lou le usitai. Ua e le alofa i le Atua na faia i taua ma na aumaia le faasinomaga mo lo tatou ola. A e silasila i le feagaiga fou, tele ia o failauga ma faifeau foi latou te fesilisili, pe aisea na fai mai ai Iesu i le tauaso e alu e mulumulu i Seloa. A o le tele ia o taelega e latalata i le mea lea sa fetalai ai Iesu ma faapupula ai le tauaso. Fai mai le tala a le Tusi Paia, usitai i le faauuga a le Atua. O le faauuga a le Atua, na faia e le Atua i le upu mai le fofoga o le Atua, o lo o faamatalaina o le fealuga, tulou. Ae fai ai le palapala ma nini ai o tamata pogisa i le agasala o lo o saisaitia e Satani. Fai mai lea o le tala a Iesu, alu i Seloa. Te iloa o le taelega lea, e pei lava o la e te alu e te lopala i le faamatalaga lea, ou te le i oo i Seloa. A o le talatalaina lea o le eleele lea po o le vai lea. Faapea lea o le faamanatu ma le tala a nisi, aisea? E le taua i le Atua le vai, e le taua le eleelea po o le manino po o le a le ituaiga vai, ae taua lou usitai. A fai mai le Atua tatou te o i Seloa, o i Seloa. A fai mai le Atua tuu le agasala, tuu le agasala. Aisea? Leaga o la e i ai lana faasala. E faafefea ona tatou iloa lea mea? Fai mai le tala, i le Ioane lena 9 lona fuaiupu e 4, e tatau ona ou faia galuega a le na auina mai au. Le Atua faauu, Iesu faauuina, na aumai e le Atua e fai lana feau ma lana galuega. E pei lava o le faauuga o Samuelu, na sau e fai lana galuega o le faauu o le tupu ua filifilia e le Atua. O le a le galuega a le Atua na sau Iesu e fai? Fai mai le tala a le Tusi Paia, na sau Iesu e sui lou oti ma lou oti i le ola. Na sau e aumai le ola mo oe ma au. O le faamatalatalaina o le tauaso, e faapea lona faaupuga e fanau mai le agasala. O le talitonuga faamataupu silisili ma le Tusi Paia, a e tauaso, o oe o le tagata agasala. E faapena foi le talitonuga o Iutaia. Afai o oe o le tagata agasala, o lona uiga, o lou iuga ma lou iuga o le oti. Fai mai lea o le tala a le Tusi, sau Iesu e aumai le agaga o le ola, na feanu ai le palapala, ae nini ai ou mata ma ou mata, ina ia tapupula, ina ia tailoa atu le mamalu o le Atua. Te iloa oe, a le mulumuluina Iesu ou fofoga ma ou mata i le eleele ua tuu i ai le agaga o le Atua e faamama ai tatou, tatou te feoti lava o tatou tauaso i le agasala. O lona uiga, lauga soo, faamatala soo, le sau a Iesu, e sau e faaola oe. A o le a le ta matafaioi? Talia o ia e fai ma faaola. Talia lana galuega o ia na sau e faataunuu le finagalo o le Atua, na sau e sui lo tatou oti i le ola. Fai mai le tala a Maria ia Iesu, Iesu, ua uma le uaina. Fai mai le tala a Iesu, ah, o le a lau aufeau i ai i lena mea? Fai mai lea o le tala a Maria i auauna, so o se mea lava e fai mai ai o ia, fai. O le usitai o auauna na fai mai ai Iesu, faatutumu vai ia. A o lo o taoto ai fai mai, o le liliuina o le vai e fai ma uaina, a o le liliuina o le oti e fai ma ola. Le uiga lena o lena tala. E sui e le Atua lo ta agasala i le ola. Aisea? Leaga o Ia o le Atua alofa. O le faaola na sasaa i ai e le Atua lana faauuga, lou atalii pele, sau ia ina e alu e faaola mai lou nuu. Fai mai le Atua ia Mose, alu, te auina oe e aumai lou nuu lale e nofo pologa. A o lo o taoto ai i ina le faatusa o Iesu Keriso. Fai mai le Atua, Iesu, sau e alu e maliu, sau e alu e faasataua oe, faaola mai le sini o le faamoemoe o le galuega faafofoa. O taua o tagata agasala. Fai mai le tala lea sa tatou faitauina, fesilisili tagata. Te iloa oe a oo ina sui oe e le Atua, e fesilisili tagata. O ma la fatu sao lea. Ina ua tau atu i Samoa ua ou faifeau, fai mai le tatagi lea telefoni, tatagi lea telefoni. E moi. E moi ua faifeau. A ou alu atu i Samoa ua ma o i le ekalesia ae fai mai si ou tama, le tama lele, na faafefea ona e oo i ai? Ae ou te manao e faailoa ia te oe, e le o se mea se tagata, ae o le filiga a le Atua i lou ola, pe afai e te talitonu ia Iesu Keriso, o Ia o lou Alii ma lou Faaola. Aua ne i o tatou manatu i lo tatou maualuluga ma lo tatou tamaoaiga ma lo tatou poto ma se malosi ua ia te i tatou. Leaga fai mai le tala a le Atua, ou te le manao ai. Ou te le vaai ai. O lona uiga, e pogisa le silasila a le Atua i lou tagata ma lou tagata i le tino, ae manino lava le vaai a le Atua i lou loto. O a tala a tagata e fai ia taua? O a uiga o tagata e faaali ia taua? Talanoa i le Atua i lou loto. O le sootaga lea o taua ma le Atua o le loto. E leaga e le silasila le Atua i mea pala. O lou ola ma lou ola i le tino na fau i taua i le eleele. Ae o le loto na tuu e le Atua i totonu, o i ina o lo o i ai le fesootaiga a le Agaga o le Atua. Lea sa fai mai le Atua e avatu ia te oe i le upu o le Atua. O lona uiga o le faalogo i le upu o le Atua ma faia le finagalo o le Atua, o i ina e mafutaina ai lo tatou ola e le Agaga Paia, seia oo lava ina tatou tini i lona faamoemoe, le ola e faavavau. Tatou te tautau o lo o ua tapena foi tatou i le aso maliu. Aso maliu i tausaga uma e faamanatu. Ae te iloa le mea la e tupu? E le o maliu oe. O le a tatou te sapi lava ua maliu Iesu. Faafefea taua? Ua tatau ona oti o ta tagata tuai, a ia ta tutū faatasi ma le Faaola i le ola fou, e pei ona ia toe soifua mai i le tuugamau. O lona finagalo lena mo oe ma au le tagata kerisiano, po o le tagata ua taua o le fanau a le Atua. Fai mai le tala a Iesu, a oo ina ou sau, ou te i ai i le mea tou te i ai. E i ai outou i le mea e i ai au. Tatou tausinio i le ola e faavavau. Leaga o le finagalo lena o le Atua, ia tatou e mafuta faatasi ma Ia i Lona lagi. Le sa ou talanoa talu ai i le maota o lo o taoto ai le auafa a le Atua e le iloa e se tasi. Faamanuiaga la e faatali mai i le lagi e le Atua mo oe ma au, tatou te le faitauina. Fai mai a fai tatou ma tupu o le lalolagi. Fai oe ma faitaulaga a le Atua pe a oo ina toe afio mai. Suafa o Iesu. Amene.